Ӗнер 11-мӗш класра вӗренекенсем вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне панӑ. Тӗрӗслев палӑртнӑ йӗркепе иртнӗ, анчах тӑватӑ ачана класран кӑларса яма тивнӗ. Иккӗшне шпаргалкӑпа усӑ курнӑшӑн, тепӗр иккӗшне вара телефон илсе кӗнӗшӗн. Ҫак ачасем экзамена тепӗр хут ҫитес ҫул ҫеҫ пама пултарӗҫ. Пурӗ вара кӑҫал республикӑра 10 ачана экзаменран кӑларса янӑ. Шкула кӗртес умӗн ачасене металл шыракан хатӗр витӗр кӑлараҫҫӗ. Ҫапла майпа илсе кӗме юраман япаласем пуррине тӗрӗслеҫҫӗ. Анчах паян пластмассӑран ҫеҫ тӑвакан смартфонсем те пур. Вӗсене вӑрттӑн илсе кӗме пулать, паллах. Анчах усӑ кураймӑн, мӗншӗн тесен классенче видеокамерӑсем ӗҫлеҫҫӗ.